Yang kedua syukur apa? Lisan. Syukur dengan lisan caranya adalah dengan memperbanyak mengucapkan apa? Alhamdulillah. Ini yang paling gampang. Paling gampang. Syukur dengan apa? Lisan. Semuanya bisa. Ya. Hari ini dagangan untungnya banyak. Apa? Panenan berhasil. Alhamdulillah. Dapat gaji 13. Alhamdulillah. Jadwal durian. Maksudnya bukan yang masuk kepala kita. Di samping kita. Alhamdulillah. Ini paling gampang. Semuanya apa? Bisa. Kata Allah Subhanahu wa taala dalam Al Quran Surah Al Israa ayat 111, "Wa qulil hamdulillah." Dan ucapkan apa? Alhamdulillah. Ada satu jenis syukur dengan lisan yang kadang-kadang terlupa. Apa kira-kira? Selain mengucapkan alhamdulillah. Nah, syukur dengan lisan termasuk jenis syukur dengan lisan yang sering kita lupakan. Selain mengucapkan alhamdulillah, apa? Benar. Firman Allah Taala dalam Al Quran Surah Al-Ma'un ayat 11. Apa bunyinya? Wa amma bi ni'mati rabbika. Ceritakanlah nikmat yang Allah berikan kepada kalian. Jadi kalau misalnya antum dapat nikmat, minimal bagi-bagi apa? Minimal bagi-bagi rasa senang. Nah, banyak di antara kita kalau dapat nikmat baru dapat apa? Kemudian dapat arisan bilang sama Allah. Jangan usah saya. Nanti pada hutang. Tidak benar. Syukur-syukur kalau misalnya bisa diceritakan orang mau hutang sama orang dibagi-bagi sama orang. Itu bentuk syukur nikmat. Makanya Nabi SAW beliau bersabda, "Idza qaftum marqatan fa'akthir ma'ah." Seandainya kalian itu masak daging, perbanyaklah apanya? Buahnya. Buat apa? Wa ta'ahadihi jiranaka. Bagi-bagikanlah kepada siapa? Tetangga. Apa yang dibagi? Buahnya aja. Kita tahu buahnya. Masih mending kan daripada orang yang biasa bagi-bagi apa? Bagi-bagi apa? Baunya. Masak gulai orang satu RT dibagi apa? Baunya. Siapa yang masak sate ini? Gak ketahuan cuma dapat apa ya? Baunya saja. Dan ini tentu bertolak belakang dengan sabda Nabi SAW. Idza qaftum marqatan fa'akthir ma'ah. Ustaz, dagingnya cuma sedikit, Ustaz kasih bagi-bagi, kita gak dapat apa? Aku harus pinter-pinter. Daging itu kan bisa dicampur dengan apa? Dengan tempe, dengan tahu, dengan apa lagi? Hah? Dengan kentang. Akhirnya kita bisa bagi-bagi apa? Gulai tempe. Dagingnya aku makan, tempenya rasa gulai aku bagi-bagi. Loh itu penting. Daripada apa? Daripada cuma membagikan apa? Ini yang kedua. Bersyukur dengan apa? Bersyukur dengan lisan. Yang ketiga, ini yang paling berat. Ini adalah puncak syukur yang tertinggi dan hanya sedikit di antara hamba Allah yang melakukannya. Syukur dengan apa? Dengan amal. Apa maksudnya? Syukur dengan anggota tubuh maksudnya adalah setiap nikmat yang Allah berikan kepada kita, kita gunakan untuk ketaatan kepada Allah Jalla wa'ala dan bukan untuk bermaksiat kepadanya. Dan ini sangat sedikit di antara Allah yang melakukannya. Maka kata Allah dalam Al-Quran Surah Sabah ayat 13, "Wa qalilun min ibadiyasyakur." Kata Allah Subhanahu wa ta'ala, sedikit sekali di antara hamba-Mu yang bersyukur. Sedikit kata Allah. Syukur apa? Bukan syukur dengan lisan. Kalau syukur dengan lisan semuanya bisa. Syukur yang sangat sedikit. Yang dimaksud adalah syukur yang jenis ketiga. Kita punya mata, Kita punya mata lebih banyak kita gunakan untuk membaca Al-Quran atau untuk puji badan. Kita punya telinga lebih banyak kita gunakan untuk mendengar taklim atau kita gunakan untuk mendengar dangdut. Kita punya kaki lebih sering kita gunakan kaki ini untuk berjalan menuju ke masjid atau menuju tempat-tempat yang tidak diridhai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita punya tangan lebih banyak kita gunakan untuk berinfak atau lebih banyak kita gunakan untuk menahan infak. Kita punya harta lebih banyak kita gunakan untuk membeli hal-hal yang diridhai oleh Allah atau untuk membeli hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setiap ini akan ditanya oleh Allah Jalla wa Ala. Setiap nikmat yang Allah berikan kepada kita akan ditanya, termasuk harta kita. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Harta kita akan ditanya sumbernya dari mana, keluarnya untuk apa. Jadi input dan outputnya, debit dan kreditnya, itu akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan inilah yang mengakibatkan orang kaya itu terlambat masuk surga. Ya, orang kaya itu terlambat masuk surga. Kenapa? Karena prosesnya lama. Sedangkan orang miskin mau dihitung apa? Kalian dihitung masuk ke Anda, keluar ke Anda. Jadi nggak ada debit, nggak ada kredit, nggak ada input, nggak ada output, ya sudah. Langsung saja masuk surga. Yang sholat, miskin nggak sholat sama saja. Udah miskin nggak sholat, sengsara dunia lah. Ini syukur. Berarti syukur itu ada berapa tingkatannya? Ada tiga. Ada syukur dengan apa? Hati. Ada syukur dengan apa? Lisan. Ada syukur dengan apa? Anggota. Gimana caranya supaya kita bisa bersyukur? Bagaimana supaya kita menjadi hamba Allah yang rajin bersyukur? Satu, meminta tolong kepada Allah. Meminta tolong kepada Allah, berdoa kepada Allah agar dibantu bersyukur kepadanya. Makanya wasiatnya Nabi kita Muhammad SAW kepada salah seorang sahabatnya yang bernama Mu'adh bin Jabal radhiyallahu anhu, usika ya Mu'adh, aku berwasiat kepadamu wahai Mu'adh, la tad'anna fi duburi kulli salat, janganlah engkau lupa setiap akhir salat anta qul membaca doa Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika. Jadi di dalam hadis ini Nabi SAW mewasiatkan kepada Mu'adh, dan juga ini merupakan wasiat buat kita semua agar kita memperbanyak doa ini. Wahai Rabbi, bantulah aku ala dzikrika, agar senantiasa bisa berzikir, wa ala syukrika, agar senantiasa bersyukur, wa ala husni ibadatik, dan beribadah dengan baik kepada. Jadi tanpa bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala mustahil. Banyak di antara kita, apakah dengan antum, dengan kita rajin-rajin, kemudian kita lantas pasti akan selamat? Kita butuh pertolongan dari Allah Jalla wa Ala. Gak mungkin kita bisa menghadiri kajian, gak mungkin kita bisa sholat, gak mungkin kita bisa puasa, gak mungkin kita bisa mengenalkan haji yang hak ini kalau bukan bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena manusia adalah makhluk yang lemah. Wa khuliqal insanu dha'ifa, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manusia itu diciptakan sebagai makhluk yang lemah. Jadi tanpa ada bantuan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak mungkin kita bisa bersyukur. Bahkan Nabi kita Muhammad SAW di antara doa yang senantiasa beliau lantunkan, ya Hayyu ya Qayyum, bi rahmatika astaghith, aslih li sya'ni kullah, wa la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Kata Nabi SAW, ya Rabbi, janganlah engkau jadikan aku bergantung kepada kekuatan diri sendiri walaupun hanya sekejap mata. Siapa yang mengucapkan ini? Rasul sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah SAW saja takut bergantung pada kekuatan diri sendiri. Mestinya kita harus lebih takut. Kita adalah manusia yang sangat lemah, maka kita senantiasa memohon kepada Allah di dalam sholat kita agar dibantu bisa bersyukur. Ini kiat yang pertama. Bagaimana supaya kita menjadi hamba Allah yang bersyukur? Kiat yang pertama adalah dengan apa? Dengan memohon bantuan kepada